Witajcie poddani. Jestem księciem Skut. Zapraszam was na krótką podróż po moim królestwie. Książę Skut. Czyta Michał Jelski. We wsi i okolicy nazywano ich smoluchami. To znaczy Janka i jego starego ojca tak nazywano. Brzydko mówiono. A przecież oni tylko zamieniali bursztynową krew sosnowych karczy w czarną, lepką smołę, po którą przyjeżdżali kupcy z bardzo, bardzo daleka. A kapoty ich od zawsze nasączone były wonią żywicy i wiatru, co szumi wśród konarów. A czarne smugi na twarzy i rękach to borowe deszcze, co spadają z igieł drzew. A te żywiczne plamy na rękach i portkach to ślady po krętopiennej sośnie i garncu smoły, który po niej pozostał. Któż jednak dogodzi ludziom, tym ze wzgórz i dolin, co kryją głowy pod słomkowymi kapeluszami, a białe lniane koszule, skrywające chude piersi i żelaste ręce, wystawiają na słońce, aby jeszcze bardziej wybielały. Toteż ani Janek, ani jego ojciec Paweł nie szukali przyjaciół we wsi. Jankowi praca jakoś nie wychodziła ani sprawnie, ani dobrze. Najpierw każdy karcz musiał kilkakrotnie obejść, potem długo dumał, to znów nachylony coś szeptał. Palcem rozmazywał żywiczne łzy na korze, aż ojciec miał tego dość. Idź do domu, tutaj nic po tobie. Uważ strawę, posprzątaj obejście. Idź już, prędzej, ponaglał. Poszedł Janek. Minął wieś i zaszył się w zagajnik, co świerkowym ramieniem podpierał brzeg jeziora Czarna Kuta. Tu stała ich chata. Była mała, szczerniała od starości i tak wtopiona w krzewiny i paprocie, że tylko słomiana strzecha sterczała niczym wronie gniazdo. Uśmiech rozjaśnił twarz Janka. Wyjął z drzwi skobel, wszedł do izby. Jaka cudowna jasność! Ile świec zapłynęło pod sklepieniem! Puszyste dywany tłumią jankowe kroki, dookoła lustra i melodyjka płynąca zza okna w barwne szybki. Najwspanialsza na świecie komnata po raz kolejny czarowała Janka. Stanął, rozglądał się, nie miał siły postąpić kroku. Wtem jakiś ptak ostro, przeciągle zagwizdał. Ocknął się Janek. Jezu, ojciec wróci, a w garnku pusto, jęknął. Wybiegł na podwórze, złapał garść chrustu, rozniecił ogień pod piecem, ważył strawę. Oj, Janku, Janku, ścieżka niepodmieciona, głodne koty pod nogami łażą, a ty swoje zwidy lelujasz, ozwał się głos ojca. Nie pierwszy raz stary Paweł przygadywał Jankowi, ale czy ojciec znał świat Janka? Czy widział wszystkie cudowności, które Janek ogląda, gdy jest sam? Drzewa, rycerze moi, szeptał z twarzą przytuloną do chropowatego pnia wiązu. Dostojna i wierna gwardio, czuwajcie, aby nikt nie naruszył spokoju mojego księstwa. To znów wpatrzony w skrawek błękitnego nieba wołał. Grajkowie mili, zięby szarogłowe, puchliwe wilgi i ty, ponury remizie, pilnujący gniazda nad wodą. Gdzie wasze granie? Milczycie? Głupim sikorkom i kutliwym wróblom zezwalacie naigrywać się z waszych pieśni? Rozkazuję wam. I ciszej dodał, proszę was. I prawie bezgłośnie, zagrajcie. A kiedy spod kretowisk porosłych darnią wyskoczyła ruda mysz, Janek oburzał się. Do roboty, służko, do przebierania ziarna. Same kłopoty z tą służbą, drapał się w głowę. Przyszła jesień. Jankowe księstwo zmieniło barwę. Nawet strzecha zajaśniała żółcią opadłych liści. Tylko jakby mniej było koncertowania i Jankowej radości jakby mniej. Któregoś dnia ojciec przyniósł papier. Każdy papier w tym domu niósł grozę. Tym razem zawierał smutek rozstania ojca z synem i księcia z księstwem. Janka wzywali do wojska. Mijały miesiące, a nawet lata. Najpierw były tęsknoty za ojcem i światem zamkniętym z jednej strony ścianą lasu, z drugiej brzegiem mrocznej wody jeziora. Potem rozmyślania i tęsknoty zastąpiły krótkie żołnierskie sny. Obszerne dworzyszcze o kolorowych izbach i mnogość różnorodnych dworaków uwijających się wokół. A wszystko dalekie, jak na obrazkach w modlitewniku.
Za margrabowem, gdzie z innymi żołnierzami pełnił służbę nasz umundurowany książę, była wieś. Duża, zamożna i rozśpiewana. Wieczorne śpiewy ciągnęły Janka w pobliże wioski, a najchętniej do chruszczanego płotu odgradzającego dom Zowki od gościńca. To stamtąd szły melodyjki, przy których skowronkowe trele były zaledwie skrzypieniem starych wrót. A Zowka jakby promieniem tego obszernego i bogatego siedliska. Gdybyż taki promień ująć w ramiona i przenieść daleko, daleko do mojego pałacu, posadzić na zydlu w słonecznej izbie i patrzeć, jak wiązowa gwardia za oknem schyla gałęziaste kaszkiety w zachwycie dla pięknej pani, wzdychał rozmarzony Janek. Za Jankiem jednak szczęście chodziło. Służba w wojsku kończyła się, Zowka uśmiechów nie żałowała. Ojcowie dali błogosławieństwo i książę wiózł śliczną panią na swoje włości. Przed progiem pałacu powitał młodych stary Paweł. Zdziwiło go, że zamiast pochwalonego dostrzegł w oczach synówki przerażenie, a chwilę potem łzy. Łkanie wstrząsało ramionami Zowki. Nie śmiała przystąpić progu. Ojciec i syn bezradnie drapali się w czupryny. Czas mijał. Pory roku następowały szybciej niż zwykle. W któryś mroczny i deszczowy dzień Zowka zapukała do drzwi plebanii. Ojcze, ja z prośbą, wyszeptała. Chcę wieści wysłać do matuli i ojczulka, którzy tyle lat na nie czekają. Kiedyś pisać umiałam, dziś odwykłam. Usprawiedliwiała się. Słowa Zowki zamieniał pastor w piękne zakrętasy pokrywające arkusz papieru. O zdrowie wasze pytam i żywiny, które wasze ręce karmią. Nam Bóg dał dobre życie. Na dworze służba odbiera mi zajęcia, a gwardia nie schodzi ze swoich posterunków. Tylko ostatnio zmieniła mundury z zielonych na żółte. Wygnałam też stare przątki, które całymi dniami tkały firanki na oknach, aż mrok w izbie zakrólował. A Grajka, co piłował na skrzypcach, za piecem i sen mącił, przegnałam do świronka. Szarym tanecznicom pozwoliłam weselić się w izbie i pilnuję, aby w płomieniu świecy nie popaliły sobie kiecek, bo ciągnie je do światła. Oj, jak ciągnie. Długo jeszcze snuła Zowka słowa, myśli i swoje szczęście, aż zmęczony pisaniem pastor odłożył pióro. A może zażyczysz córko odwiedzin ojców? Zapytał. Nie, nigdy, przenigdy, krzyknęła spuszona. Progu naszego domu nikt nie ma prawa przekroczyć. Gwardia nie przepuści. Służbie Janek przykazał pilnowanie. To daremne, ojcze, dodała ciszej. Tu inny świat. Inny świat, w zamyśleniu powtórzył pastor. Jankowe księstwo stało się również twoim, a ojcom i obcym ludziom nic do tego. Nie zrozumieją, dodał opuszczając nisko głowę. Za oddalającą się Zowką popłynęło pastorowe życzenie. Boże, chroń ich przed ludzkim złem, bo od natury mają bogactwa aż nadto. Ale Zowka słów tych nie słyszała. Mijała właśnie ubarwione na czerwono krzaki trzmieliny.